N ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. President Barrow allegedly accused of timber trade. Bankoo ɲaatonkoo ye i buloo coodi ate faŋo la de. I ko a ye a daa bula babara juleyaa to walla yiri juleyaa to bankoo kaŋ jaŋ. Ɲaadii aniŋ jumaa le ye a fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la APRC i diyaamuta, i ko i be candidateolu londi la le, local government electionoo meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ wo la. A be ke la ɲaadii aniŋ jumaa le ye a fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Dodou Sanoh meŋ mu Dou Sanoh ti, president la yaamarilaa politikoo la karoo la. A diyaamuta, a ko Mama Kandeh janniŋ a be a fo la a lafita president je la, ate ɲanta meŋ ke la wo le mu a ye president kontoŋ a la victory la walla a la gaɲoo la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke electionoo meŋ tambita. Muŋ niŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Central River Region meŋ mu CRR ti. A ka munta jee duuta baake ko immigration fula bi jee meŋ ye a loŋ ko i senta ɲoo la, i ye kurupeɲoo fayi. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko doo ye baramoo soto jee de. A keta mintoo le aniŋ i ye muŋ ne dunta i teema. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la oppositionolu ye kumandi ko i ye ke kiliŋ ti, i ye tactical alliance walla i ye feeroo dadaa pour i be kafu la ɲoo ma ɲaameŋ. Ɲiŋ electionoo meŋ ŋa ɲaatiliŋ na meŋ mu local government electionoo ti. Jumaa le be kumandi kaŋ aniŋ i be a ke la ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko de, Gambiyanolu be woosii kaŋ de, tapalapa julaa la, walla tapalapa waafilaalu la kuwo la be meŋ tiliŋ ke la. I ye a fo faŋ, i ko i ye mbuuroo daa lafaa bari i maŋ mbuuroo la size walla a la waroo lafaa de, anduŋ i ka a talaa le waati wo waati. Jamaa bi jee faŋ, i ko ɲinnu ka i tapaleyaa le, niŋ i naata i la juleyaa la karoo la, i be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Mama Kandeh meŋ ye a loŋ ko diyaamoo be ate le nooma. Biriŋ a ko a lafita president je la le, a ka munta a fanaŋ ye moolu jaabi le de, mennu be a jalayi kaŋ. A ko a ka munta feŋ te i bulu i be meŋ kacaa la, wo le ye a tinna faŋ i ye ate la kumoo ke kacaa kuŋo ti. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ɲaatonkoolu be kumandi kaŋ ko i si katakuwolu bee ke, moolu walla ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be prison, a ka munta i diyaamuta le de, i ko kasola moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le prison office, prison inmatesolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i soroŋ ne, i kanata kasoo la, i borita, i ko hani saayiŋ ɲinindiroo be keriŋ ne de, bari i maŋ i je noo, hani saayiŋ i be yeemandi, mennu ye a loŋ ko i kanata kasoo la, i ye muŋ niŋ muŋ ne fo, meŋ ye a loŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ kanoo la. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Daamuta la Fooɲi bita, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ koomanto, fondinkewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Lamin Sanyang. I ko a taata nuŋ Senegal le walla Casamance, a ye naanewo salaŋ pour ka taa a la faloo ɲiniŋ saatewo doo to meŋ ye a loŋ ko a be Casamance le. Bari biriŋ a dunta saatewo ɲiŋ to de, a ka munta Senegal soojaroolu ye a muta le de. A ye tili dantaŋ ke i bulu de. Bari fondinkewo ɲiŋ meŋ mu Lamin Sanyang ti, i ko i ye a bula le de. Bari a ka kibaaroolu mennu ŋa soto, i ko a la faloo i maŋ soŋ wo dii la a la de. Niŋ ŋa Lamin soto, n be a dundi la kibaaroo kono. Hello, Lamin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I be live King FM 94.7. Ok, ok. Ɲaadi ne? N bi jaŋ, ite le moo ti meŋ ye a loŋ ko Senegal soojaroolu ye i muta. A fo moolu ye a naata ɲaadii le, muŋ ne ye ite sii Senegal fo Senegal soojaroolu ye i muta? Ok. N na faloo le kanata, so, i ye a loŋ n be samaa dookuwolu la, so, n ŋa dookuwo ke somandaa, kabiriŋ n jiita n ŋa a siti. So, n ŋa a siti daameŋ, n taata suwo kono. So, n ko dindiŋolu ye taa faloo taa naŋ pour n ka a mindi, pour n ka muru wuloo kono. I taata i ko faroo ye ɲiŋ, n ŋa dokoo le taa, n ŋa a pempeŋ. So i ko a wutu le, so nte faŋo taata fo n ŋa a pempeŋ daameŋ. N ŋa a je a juloo ɲiŋ tilinta Casamance maafaŋo la. Ok. So n ŋa a noo. Ok. N ŋa a nooma fo a ye siloo muta, ɲamboloŋ siloo muta. A continueta, n ŋa a nooma wo le ɲaama fo n futata frontière faŋo to, jee a keta koofoo ti. So niŋ i koofuta doroŋ, i ka straight le ka taa Ɲamboloŋ. Niŋ moo be konoto doroŋ, a ka i je le. Ok. So kabiriŋ n koofuta doroŋ, n ŋa a hayi naŋ jana, wo time a dunta le already. So n loota. So kabiriŋ n be looriŋ, n lafita ka turn, waaye n na mind ye a dii n na le ko ɲinnu a si ke noo i ye i je le. I la time taa dandi bi taa. So n ŋa n na time o taa, i ye a fo i be i je le. So n na loo jee, n meeta le, i faŋolu fintita naŋ. Ok, after n niŋ i benta, i ko n ye ko muŋ ne keta, n ko i ye ko n ŋa n na faloo le nooma naŋ. So i ko n ye ko saayiŋ ite ye i la faloo nooma naŋ, i be looriŋ jaŋ, muŋ ne be keriŋ? N ko i ye ko hani ko, n lafita ka muru. So n maŋ haaɲi niŋ n tourneta nuŋ, atolu ye n je le, ali si n buŋ noo, wo le ye a tinna n maŋ taa. I ko n ye ko, i ye chance le soto, ntolu ka ite le jiibi. Niŋ i muruta nuŋ doroŋ, n be i buŋ na nuŋ ne. Yes, after i naata ye. Soojaroolu le ka wo fo i ye baŋ fo? Haa, soojaroolu le ka wo fo n ye. Ok. I ko n ye ko i ye chance le soto. After i ye n samba i la kampoo to, kabiriŋ n futata jee, i ye n ɲininkaa, i ko n ye ko atolu rebelolu be mintoo maafaŋ ne? N ko i ye ko nte maŋ ke rebeloo ti, nte mu Gambiyanoo le ti. ko n ye ko no, atolu mu rebelolu ti, i la ID kaadoo le, ŋa n na ID kaadoo bondi ŋa a dii i la. I ko n ye ko hani, hani wo ite mu rebeloo le ti, n ko i ye ko nte maŋ ke rebeloo ti. After, i ko n ye ko naa i ye i biti jaŋ. N taata wo le ɲaama ŋa m biti. Ŋa n na kurutoo bondi. Itolu faŋolu ye n na kurutoo bondi, i ye wo le taa i ye n ɲaadaa siti. So kabiriŋ i ye n ɲaadaa siti, so n maŋ feŋ kalamuta jee. So i naata angoo fo fanaŋ laa n kaŋ. I ko n ye ko, bayiri i maŋ lafi ka a fo ko ite mu rebeloo le ti. Hani i maŋ ke rebeloo ti, woto rebeloolu le ye i kii naŋ puru ite ye ntelu jiibee jaŋ, ntolu be ɲaameŋ. N ko i ye ko hani nte, n fansunkuŋo wo le ye nte kii jaŋ, moo maŋ nte kii jaŋ, nte moo te nte dundi noo la porobuleemoo kono. Ok. Niŋ ŋa n fansuŋ porobuleemoo soto, porobuleemu ti jee, waaye moo buka nte dundi porobuleemoo to de, because nte, n faamaa nte dammaa dinkee. Ok. So, i ye a je le, i ko n ye ko no, ite mu rebeloo le ti, i ko n ye ko bii n be i faa la le, n ko i ye ko porobuleemu ti jee, ali n faa, Ala le ye a safee puru ŋa faa jaŋ. After i ko, after i la commander ko i ye ko, Yo Buleŋ ko ŋen tem suur ko, ali taa saare. I ko ite baa de, i maŋ faa foloo. Haa, haa. So, i ye n samba wo le ɲaama, i ye n fayi dinkoo kono, i ye peeloolu taa ka a saareŋ, ka n ɲininkaa, n ko i ye ko no, nte maŋ ke rebeloo le ti, ka n saareŋ kotoke, ka n ɲininkaa, after i naata n bondi. Kabiriŋ i ye n bondi, i ye n samba dulaa doolu to, n maŋ a loŋ fo koloŋo le fo muŋ ne bi jee. I ye n siŋolu siti angoo fo be n kooma, ka juloo siti santo ka n saba. So wo taayimoo n baloo naata dindi, so n maŋ muɲa noo, wo taayimoo le n startta ka kumboo, ka wuri. Ok. Haa, so after jee, i naata, i ye n bondi jee kotoke, after i ye n samba dulaa doolu to. So i ye n sindi dulaa kiliŋ, i ye n siti wo le to. Ok. Ŋa n laa wo le to fo fanoo keta, bari i ye siimaŋo dii n na le. Ŋa siimanta. Fanoo naata ke, i naata kotoke, i ye n ɲininkaa. N ko i ye ko no, nte maŋ ke rebeloo ti nak, nte tooɲaa wo kay. Nte n na faloo doroŋ ŋa wo le nooma naŋ jaŋ. N maŋ ke rebel ti, anduŋ moo maŋ n kii naŋ. Wo waatoo meŋ na ɲiŋ kuwo be ke la, wo ye a tara i ye i la ID kaatoo yitandi i la le fo ka pari. Fo i ye muŋ ne a tinna i maŋ convince, wala i maŋ laa nuŋ ko ite maŋ ke rebeloo ti, hani a tara i ye Gambia ID card i ye wo le yitandi i la? Haa, ŋa n na ID kaatoo yitandi le, haa, i ko n ye ko rebeloolu faŋo ka ID kaatoolu soto le. Ok, i ko rebeloolu, i ko i ka ID card ɲaadii soto? I ka Gambian ID card soto le. Ok. Because of i be ntolu la frontièreolu to. Ok. So waatoo meŋ na wo be keriŋ, wo ye a tara i la faloo ɲiŋ wo le? Wo n na faloo ɲiŋ i ye a samba i ye a siti. Ite faŋo ye faloo tara jee, soojaaroolu bulu? Nte faŋo ŋa faloo je n ɲaa la, i ye a siti. Ok, a ka munta it's a long story, i la kuwo ɲiŋ jamfata le. Bari i la bularoo naata ɲaadii le, muŋ tuma le i ye i bula, aniŋ muŋ ne ye a tinna i ye i bula? So, i naata le doroŋ i ye n samba. After bo, kabiriŋ n futata naŋ jaŋ suwo kono, i ko n ye ko fo i ye Kombolin alikaaroo le call. Nte faŋ ŋa a la rider kumakaŋo moyi le, but wo time i ye n ɲaadaa siti. Haa, so kabiriŋ ate la rider dunta naŋ, a la rider taariŋ koolaa, n naata i ye n je, i ye n bondi naŋ jee, i ko n ye ko kaay leen ñu yóbbu leen ñu suur leen. Ñu rey la benn yoon. Ok. So i be n samba kaŋ wo le ɲaama, because n maŋ a loŋ nte faŋo saayiŋ n ka taa daameŋ, i be n samba kaŋ doroŋ, ɲaalu bee be dibiriŋ. So kabiriŋ i ye n ɲaadaa firiŋ, wo niŋ ntolu la saatee maŋ 100 meters faŋo siifaa. Haa. I ye i bula ko. I ye n dandaŋ naŋ ne fo ntolu la saatee faŋo daa la. Haa, i ko n ye ko taa, niŋ i ye kooma jiibee doroŋ n be i buŋ na le. So kabiriŋ i ye n ɲaadaa firiŋ doroŋ n na saatee kolkeetoo je. N ko i ye ko, ok, koni yaarfa i ye n bula le. Biriŋ i ye wo fo i ye ko ŋa taa, dem leen ngeen rey ko, ali a samba ali a faa. Ite ye muŋ ne feel wo waatoo? Nte wo kay, n na keebaa, nte kay comme ɲiŋ bii faŋo n ka diyaamu ɲaameŋ, wo be n tara la jee, nte maŋ laa nak, because ɲinnu ka kumoolu miŋ fo n ye nak, naata n silata le daal, comme ɲiŋ by this time ɲinnu te nte faa la. No, wo n buka siifaa ŋa wo miira nak. So, i ye wo mantooroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taki jee, ɲiŋ fara maŋ bala jaati mantooroo sii la, bayiri i ye a fo le i ye i bulandi dinkoolu kono le, bankoo fayi kaŋ aniŋ wo siifaalu. Fo i ye baramoolu soto a kuwo ɲiŋ kono? No, n buloolu teŋ, n buloolu jaŋ, n na oomoolu to jaŋ. So, wolu le buusita, so jiyo dunta a kono le, so bii faŋo ŋa a soo le jiyo bota, wolu le be n disturb kaŋ domandiŋ. Ok, meŋ feŋo la kuwo ye ite sii jee, fo i bulata ɲiŋ mantooroo kono, i la faloo, i ye a dii i la le baŋ, niŋ i ye a tara i ye a dii i la faloo le? Faloo, i maŋ a dii n na, i ko i te a dii n na la. I maŋ faloo dii i la? No, a bi jee le naŋ. So, i ye a miira ɲiŋ te atelu la samaa, ate wo tiɲaa la? Bayiri i ye a kamunta samaa kono, m be wo le to, anduŋ i ye a fo ali be dookuwo le la. A ite naata naa ɲiŋ mantooroo soto. Fo i be i miira kaŋ ne ka muru kunkoo to koteke faloo maŋ tara i bulu? M be muru noo la ɲaadii, anduŋ faloo wo le nte la dookuuraŋo ti. Wo le ka n na tiyoo fii, wo le ka a kuu. So, biriŋ i naata i ye i bula, fo i ye ɲiŋ kuwo fo Gambian authority walla mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu ti i la maafaŋo la, député loŋ baŋ walla soojari kuntonkoo meŋ bi jee walla a la seefoolu, fo i ye ɲiŋ kumoolu fo saayiŋ kaŋ ye? Haa, député wo kay nte niŋ a maŋ ɲoo je, but a mooɲoo miŋ ye a loŋ ko wo niŋ député le ka boyi, wo ye a kata n na kuwo to baake le, anduŋ ŋa a miira a ye a fo a ye ne. A too mu Ibu Saɲaŋ ne ti, n kotoomaa le. Ok. Because ate ye n na kuwo kata baake le, because nte la nomba jamaalu kunuŋ minnu ka n call, ate le ka n na nomba dii i la le. A baraka, thank you so much. Lamin Saɲaŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko soojaroolu ye a muta koomanto, biriŋ a taata a ye naa newo salaŋ puru ka taa a la faloo ɲiniŋ Casamance. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, foundation o miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi Foundation 221. A keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ waati kono, i ye deemaaroo dii moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ wolu mu baayoolu le ti. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i muna faŋ deemaaroo la ka bo bulu miŋ ye a loŋ ko wo leŋ sali bayoolu ti. A tara kibaari taalaa miŋ ye a loŋ ko wo le Amadou Diallo ti, a niŋ i la kuntiyoo kacaata, ŋa a lamoyi i ye muŋ ne fo nuŋ. Baadiŋolu fele, COTU Officers Mess, miŋ na foundation i ka a fo Foundation 221 Gambia, wo le dinaaroo ke kaŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu mu baayoolu ti miŋ ye a loŋ ko i la wuluulaalu maŋ tara duniyaa ɲiŋ tembe daa la, fo i la wuluulaa kee loŋ walla fo i la wuluulaa musoolu. Bii wo le futata jaŋ, Joint Officers Mess puru ka a je ka deemaaroo ke jee. N te kuu ke la doroŋ, n niŋ i la ɲaatonka doo fele jaŋ, m be a bula la a too fo. Assalamu alaikum, too diimaa? Wa alaikum salam wa rahmatullah. A baraka baake, nte le mu Buba Saɲaŋ. Buba Saɲaŋ, a kalamuta Foundation 221, ali futata jaŋ ne puru ka dinaaroo dii. Ɲiŋ naata noo ɲaadii le puru ka a je ka futa naŋ jaŋ ka feŋo dii moolu la? Tooɲaa lem, Foundation 221 mu American NGO lem, i se a fo international NGO lem, meŋ Senegal le ye a form 2014 saŋo la. So, biriŋ i ye a form, i loota kuu dantaŋ ne kaŋ, a be wolu kono ka baayoolu maakoyi, a ka munta bii n naata beŋo meŋ na jaŋ. N niŋ i ye ɲoo soto ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti, n na ɲaatonkoo je, i ka a fo meŋ ye Binta Ba. Ate le niŋ doo ye ɲoo loŋ i kono, i naata a fo a ye ko ntolu fanaŋ lafita ka n na kuwo ɲiŋ samba Gambia. Bari i be France le, i be Senegal, i be Mali, i be Ivory Coast. So i naata a je ko saayiŋ a kummaayaata puru i ye naa Gambia, bari feŋ meŋ be seera kaŋ Gambia, Senegal, Gambiyankoolu se a seeroo taa noo le. Wo le ye a tinna i naata jaŋ saayiŋ puru ka establish aniŋ ka dookuwo dati Gambia bankoo fanaŋ kaŋ. So n na maamaŋ foloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu maamaŋ baa ti, ŋa wo le dati teŋ bii, wo le mu ka salibayoo dii dindiŋ 120 na bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ naata noo ɲaadii le puru ka a je bii ali futa jaŋ ka dindiŋolu, ka feŋo dii dindiŋolu la puru ka a je ka i deemaa i la saloo la kunna miŋ mu banna saloo ɲiŋ ti? Haa, a keta ɲaamiŋ a koleyaata baake le. Bari biriŋ n niŋ i ye ɲoo moyi, i naata a fo n ye saayiŋ ali be meŋ ke la, m be dookuwo dati la meŋ na, wo le mu ka baayoolu maakoyi, dindiŋolu mennu la ye a loŋ ko i la wuluulaalu bota duniyaa kono, a keta kewo le ti, waranto wuluulaa musoo. So i naata a fo n ye ali be meŋ ke la, wo le mu ka dindiŋolu la wuluu kayitoolu taa, aniŋ kayitoo meŋ be a seedeyaa la ko wuluulaa kewo walla wuluulaa musoo maŋ tara keeriŋ, tubaaboolu ka a fo meŋ na death certificate. A ye n taa waati jaŋ na, bayiri ɲiŋ dindiŋolu maŋ tara dinkiraa kiliŋ, doolu be fo Ɲoomi, doolu be fo Jaara, Sooma, Birikama, bankoo karoo bee la daal. So a koleyaata nuŋ baake, bari n naata wakiili, bayiri wakiiloo lem ka ɲiŋ dindiŋolu bee la kayitoolu taa, ka a bee topatoo ko itolu faŋolu lafita a la ɲaamiŋ. Biriŋ ŋa a kii doroŋ, a maŋ tambi montoroo waati fula la, i ye ɲiŋ kibaaroo dii n na ko, woto saayiŋ bayiri ali pareeta kayitoolu bala le, n fanaŋ be salibayoo dii la dindiŋ 100 la. Wo le ye a tinna bii n naata jaŋ Officers Mess. Kabiriŋ ali naata jaŋ, ali ye ɲiŋ dii ɲiŋ moolu la, ɲiŋ tembe daa la, ali ye miŋ koleyaa kuu le soto puru ka a je ka kuwolu bee kumbeŋ meŋ puru ka a je ka futa noo jaŋ bii ka ɲiŋ dinaaroo ke? Koleyaa kuwolu meŋ be jee a siyaata baake le. Bari foloo foloo, tubaaboolu ka a fo meŋ na communication, ɲoo moyoo niŋ wuluulaalu teema, koleyaata nuŋ baake. Bari wuluulaa doolu be jee, niŋ i ko wolu ye dindiŋo la nataaloo kii n ye naŋ, waranto a la wuluu kayitoo kii n ye naŋ, itolu ka meŋ kii aniŋ ite be suula la meŋ na, i buka kiliŋ. N labanta meŋ ke la, wo le mu n na ɲaatonkoo ti meŋ mu Binta Ba ti, a faŋo le ye a la motoo fuel, naa ka yaayi saatewo kono, ka taa ɲiŋ wuluulaalu bee yaa kiliŋ kiliŋ, ka i bee la wuluu kayitoolu la originaloolu taa, niŋ i faamaalu la death certificate walla i baamaaɲolu, ka taa ka a bee scan. So, waatoo doolu be jee a ka koleyaa baake, hani nte meŋ faŋo ye n je teŋ, waati doolu n ka tara n na ofisoo kono fo suutoo talaŋ 12, puru ka ɲiŋ kuwo taa ka a bee tembendi. A bee ɲanta ka laa ɲaamiŋ puru a ye laa kuu. Bari a koleyaata nuŋ baake le, bari alhamdulillah. Niŋ i ye a jiibee moo jamaa doolu bota naŋ Ɲoomi maafaŋolu la bankoo karoo bee la. Ɲiŋ moolu kabiriŋ i ka naa walla niŋ i ka seyi fo ali ye feŋ ne dii i la puru i si miŋ ke noo i la paasoolu ti baŋ? Haa, doolu bata naŋ fo Jarra sooma ɲoomi, komi i ye a fo ɲaamiŋ. Bari m maŋ paasi dii moo la. Bari hani ntolu meŋ faŋo be a kono, m be volunteerism le la. M be dookuwo le ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko joo maŋ tara n ye jee. Bari ŋa a je ko a jarita n ye le. Niŋ moolu si bo naŋ Senegal puru ka naa maakoyiroo la. Moo doolu be duniyaa kara doo la ka i la naafuloo dundi jee, i maŋ ɲiŋ dindiŋolu loŋ, i maŋ i je. Aduŋ ɲiŋ dindiŋolu mu ntolu baariŋ kewolu niŋ baariŋ musoolu le ti. Woto n fanaŋ ŋa a je ko ka tara kuwo ɲiŋ kono, hani joo te n ye jee, n wakiilita ka kuwo ɲiŋ ke. So moolu meŋ fanaŋ naata, i fanaŋ wakiilita baake, i ye a muta n fee baake, baake, baake. I naata i ye i fansuŋ kodoolu le bondi, doolu i la town tripolu le taa ka naa ka maabee ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. Haa, m maŋ paasi murundi moo kaŋ. Foundation 221, ka munta i la kontiyo doolu bi jee, wo le be diyaamu kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ye sali bayoo dii dindiŋo doolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu la wuluulaalu maŋ tara keeriŋ, meŋ taata kaaɲaŋ dindiŋ 100, dindiŋ 20. Dindiŋ 100, dindiŋ 20, Almaamelu ye a dii i la, Ala ye i joo. Ŋa bo kibaaroo to, ŋa taa kibaari kayitoolu bala, m be a daamuta la Voice newspaper la kibaari bundaa la. I la kibaari taalaa Ɲimma Silla, ate le ye a safee. I ko official sources, dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko, walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ i ye a soto dookuulaalu faŋo bulu. I ko talaata luŋo la i ye i buloo coodi bankoo ɲaatonkoo faŋo la, President Adama Barrow, aniŋ moo saba koteŋolu meŋ ye a loŋ ko moo sembemaa baalu le mu i ti bankoo kaŋ, anduŋ i be State House le. Ko saayiŋ teŋ faŋ wolu le ye i daa bula yirijulaa to bankoo kaŋ, ka yiroo bondi Gambia jaŋ, ka a samba bantala bankoolu kaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. In an exclusive interview, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i niŋ Voice newspaper teema, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kalaamiroo ke teŋ, walla ɲiŋ accusationo ke president la teŋ, i ye a fo faŋ, i ko saayiŋ de a ka munta yirijuluyaa meŋ mu timber explosion, a ka munta a tambita Department of Forestry la le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, meŋ ye wo saabu, wo lemu bad governance, mansakundaa walla marali jawoo, meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaari taalaa la. When the ministry announced the ban, i ko biriŋ ministry koomantoo, biriŋ ɲiŋ toŋ i ye a kankulaa nuŋ koomantoo, ko i ye toŋo le laa timber kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lemu yiroo ti, ka a bondi bankoo kaŋ ka a samba, i ko itelu faŋolu ye truck jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko aniŋ containerlu, i ye i je ɲiŋ banoo waatoo la, i be feŋolu taama la, walla i be yiroolu taa la, i be i bondi la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i be a samba la bantala bankoolu kaŋ, i ko i ye seedeyaari kende soto jee meŋ ye a loŋ ko a be i buloo kono. Our source went further. I ko kumakaŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a fo kibaari bundaa ɲiŋ ye, a continueta ka kuwolu lankenema. I ye a fo faŋ, i ko truckoo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko January karoo tili 17, 2022, truckoolu ɲiŋ la nombalu fele tiriŋ. I ko foloo foloo BJL 7284T, KM 2497D, KM 3604D, BJL 0894Q, BJL 3123H, BJL 9101M, BJL 5322R, BJL 5436N, BJL 5380N, BJL 0097R. I ko ɲinnu bee mu police, walla ɲinnu bee mu truckoolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka timber taa, i ka a bondi bankoo kaŋ jaŋ, walla ka a bondi dulaalu to taariŋ taariŋ, ka a naa fee Gambia Port Authority, anduŋ niŋ a bota wo to, i ka a samba bantala bankoolu kaŋ, anduŋ meŋ be ɲiŋ kuwo ɲaatonkaa, walla meŋ be a oversee kaŋ, wo lemu moo doo ti i ka a fo meŋ ko Khalifa Ba, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi hani saayiŋ de, biriŋ i be i la seedeyaari kuwolu bambandi la. I ko container doolu fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko January karoo tili 1, 2022, container ɲiŋ la nombalu fele de, FC1, walla FCI 2 5586640, CSNU 168689 plus 4, anduŋ fanaŋ EU TU 18177 walla 68 plus 6, anduŋ fanaŋ 20F UET and 670123. Ɲinnu bee mu container le ti meŋ ye a loŋ ko i la nombalu fele tiriŋ, ɲinnu fanaŋ mu seedeyaari jaaroolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲaa ye i je, i be yiroolu bulandi la i kono, i be i samba la tubaabudu, anduŋ mennu be wolu fanaŋ oversee kaŋ, mennu be a juubee kaŋ, wo lemu moo doo ti i ka a fo meŋ ko Khalifa Ba, i ye a yitandi kumakaŋo to. Former President Jammeh was directly controlling the trade. I ko former president meŋ ye a loŋ ko wo le bota ɲiŋ bankoo kaŋ, former President Jammeh, i ko ɲiŋ yirijuluyaa waatoo a be ate le koto, ate le faŋo be a control kaŋ. Bari koteke fanaŋ i be meŋ je kaŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ president fanaŋ meŋ be siiriŋ, President Adama Barrow, ate kiliŋo fanaŋ i fele i ye i buloo coodi a la de, i ko ate le fanaŋ responsible ti, walla ate le be ɲiŋ fanaŋ control kaŋ directly ɲiŋ businessoo, i ko meŋ ye wo saabu faŋ, wo lemu naafuloo meŋ be ɲiŋ yirijuluyaa to, president fele a ye a daa bula jee de, i ye a yitandi kumakaŋo to. We have containers that were controlled under the business of this current president. Ŋa businessoolu je le walla ŋa container je le, meŋ ye a loŋ ko i la businessoo meŋ mu i la safaaroo ti, meŋ faŋo marata a la walla meŋ ye a control, wo lemu ɲiŋ president ti meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ saayiŋ teŋ, President Adama Barrow, aniŋ moo sembemaa fula walla moo baa fula meŋ ye a loŋ ko State House le, wolu le responsible ta ɲiŋ na, i ka cargoolu naafee le, meŋ ye a loŋ ko wolu ɲiŋ baa kono kulumbaalu, i ka i ship, ka i naafee, ka i bondi poroo to, i ye i bulandi container doolu kono, ka i samba fo ɲiŋ kuluŋ kono, walla baa kono kuluŋ ɲiŋ, a be looriŋ daameŋ baa kono, i ka a charger wo le ɲaama, ka a bondi Gambia jaŋ ka a samba. Gambian government is not realizing nothing from that. Gambia mansakundaa maŋ tara feŋ kalamutandi kaŋ jee, i yondi buka nafaa soto jee. Wuli jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ walla container wuli jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko, moo si a fo noo million jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ka yiroolu bulandi a kono, i ka i samba overseas, wo loŋ ka i bondi bankoo kaŋ jaŋ, ka i samba bantala bankoolu kaŋ, kibaaroo ɲiŋ ye a yitandi. From March to April 2002, i ko ka bo March karoo la ka taa fo April 2002, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, many ton of containers. I ko container, meŋ ye a loŋ ko ton jamaa timba le be a kono, meŋ mu ɲiŋ yiroolu ti, were under the control of the forestry. I be forestry la control le kono, walla were not in control of forestry. I maŋ tara forestry la control kono, walla wolu maŋ a kalamuta, yiroo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaadii le. Jumaa le buloo bi jee, anduŋ ite le buloo coodii meŋ na duŋ, wo lemu head of state, President Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko ate le faŋo be siiriŋ saayiŋ teŋ. I ye a fo faŋ, i ko hundred of containers, container keme jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye i taa, i ye yiroolu fandi i kono, ka i bondi Gambia Port Authority, ka i samba ɲiŋ kuluŋ kono, meŋ ye a loŋ ko kuluŋ ɲiŋ faŋ, i ko kuluŋ baa le mu, a be looriŋ baa kono, niŋ i ye a bulandi jee, niŋ a taata fo a faata, i ye kuluŋ ɲiŋ ka bo Banjul jaŋ, ka taa Tubaabuduu, i ye a yitandi kumakaŋo to. Source pointed out that kibaari kiliŋo ɲiŋ hani saayiŋ a ye a buloo coodi ko de, forestry department, i ko itelu maŋ kuma soto jee, walla i maŋ sembe soto jee, ɲiŋ kuluŋ walla ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko i ye i sideline ne walla i ye i jenkendi kara la le, i buka i bula kuu la, anduŋ i buka i bondi kuu kalama. Bari daliiloo meŋ ye wo saabu faŋ, i ko huge money, naafulu jamaa le be ɲiŋ kuwo kono de, meŋ be ɲiŋ yiri julayaa la, walla timber trade de bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. I ko anduŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko a ka tara jee, i ka a fo meŋ ko hard currency, bantala bankoo kodoolu, niŋ i ko hard currency, wo le euroolu, poundoolu, aniŋ dollar, wolu le daa bi jee, i ye a yitandi kumakaŋo to. The source claimed that, hani saayiŋ kibaari kiliŋo ɲiŋ, a be continue kaŋ ka lankenemaroo ke kuwolu la. Forestry department, i ye a fo faŋ, i ko was not even involved. I maŋ i daa bula ɲiŋ kuwolu kono puru i ye a supervise walla ka a juubee kuwolu ɲinnu be laariŋ ɲaameŋ, fo nuŋ i be meŋ ke kaŋ a beteyaata le baŋ, fo i be meŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. I ko itelu daa te jee, bari niŋ i ye a juubee baŋ, i ye i buloo bee bondi kuwolu kono, i maŋ i bulandi jee, mennu be wo ke kaŋ, itelu ye i buloo coodi mennu la. Wo lemu bankoo ɲaatonkoo aniŋ moo sembemaa fula walla saba, minnu ye a loŋ ko i bota State House la, i ye a yitandi. According to the source, kumakaŋo ɲiŋ hani saayiŋ biriŋ a be continue kaŋ, i ko the Department of Forestry, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ yiroolu la aniŋ kuu koteŋolu. I ko de, i ka kodi jamaa le soto ɲiŋ kuwo kono de, niŋ i ye a tara i ye banoo bondi yiri julayaa kaŋ bankoo kaŋ. I ka kodi jamaa le soto, kodoo ɲiŋ ka daa daameŋ, wo lemu Gambia mansakundaa ti. I ko bari, niŋ i lafita i la ɲiŋ dubious act la, ɲiŋ kuu jawoolu walla ɲiŋ kuu fuuriŋolu, niŋ i lafita ka a daamuta, i ka banoo le laa ɲiŋ julayaa kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ yiri julayaa la bankoo kaŋ jaŋ, puru itelu si siloo soto ɲaameŋ, i ye a julayaa, bari banoo be laariŋ, moo doolu bi jee wolu te siloo soto la puru ka taa. When they said it is open, niŋ i taata fo i ko saayiŋ, ali ŋa toŋo bondi ɲiŋ kaŋ ne, i ko niŋ i ye a juubee faŋ, moo 10 ka taa 20 kaŋ, wolu le ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka a tamba. Bari niŋ i batata ɲiŋ kuu manelu ke la, meŋ ye a loŋ ko kuu jawu kelu, meŋ ye a loŋ ko i dammaŋo lafita kodoo soto la, i ka toŋo le laa a kaŋ doroŋ, i ka a jeke-jeke le, i ye a fo ko yiri julayaa saayiŋ ŋa toŋo laa a kaŋ ne de, moo te yiroo julayaa la, i te yiri kuntu la ka a waafi. Niŋ i ye wo ke doroŋ, itelu dammaŋolu le ka taa ka yiroo taa, ka a bondi bankoo kaŋ jaŋ, ka a samba bantala bankoo kaŋ. Daliiloo meŋ ye a loŋ i ka wo ke, directly into their pocket. I ko ka kodoo meŋ soto jee, i ka a bee samba i la poosoo le kono, ɲiŋ source walla ɲiŋ kumakaŋo ye a fo ɲiŋ kibaari taalaa ye. I ye a fo faŋ, i ko mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, niŋ a tara toŋo bota a kaŋ, ɲiŋ julayaa be keriŋ, a ka munta kodoo meŋ ka a kani, forestry ka meŋ kani, wo ka taa mansakundaa la bokisoo le kono de. Bari niŋ a tara i ye toŋo laa a kaŋ, niŋ a tara ɲiŋ moolu lafita kuriyaa la duuma la, i ka meŋ ke wo lemu ka toŋo laa, niŋ i ye toŋo laa, niŋ itelu be yiroo taa la ka a bondi jaŋ ka a samba bantala bankoo kaŋ, hani taransoo buka bula mansakundaa la rankeesoo kono, i ye a yitandi. Forestry collect revenue, but when it is banned. Niŋ a tara forestry wolu le ka kodoo taa, meŋ be dendiŋ ɲiŋ yiri julayaa la. Bari niŋ a tara i ye toŋo laa a kaŋ, forestry maŋ right soto walla i maŋ sila soto walla i maŋ kaŋ soto puru ka ɲiŋ naamoo kani meŋ be dendiŋ yiri julayaa ɲiŋ na, bari a ka a tara i ye toŋo le laa a kaŋ. They do that to placate. I ka ɲiŋ ke le puru ka feeroolu walandi doroŋ, puru itelu be siloo soto la ɲaameŋ, ka kodoo soto ka a dundi i faŋolu la poosoolu kono, i ye a yitandi. It is just that recently. I ko a maŋ mee faŋ koomanto, meŋ ye a loŋ ko i ye lansinoo yele, puru moolu ye lansinoo dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be duŋ na ɲiŋ yiri julayaa to. Bari ko lansinoo ɲiŋ fanaŋ, i ye a dii moolu le la meŋ ye a loŋ ko itelu lafita ka a dii wolu le la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu ye a yitandi ko wo faŋo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko sila tilindiŋo mu. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta. Bari timba julayaa bankoo kaŋ meŋ mu yiri julayaa ti, i ka munta a daamuta le juuna le. Biriŋ ex-president walla former president meŋ be nuŋ jaŋ, Yahya Jammeh, anduŋ waatoo le faŋ, i ko Department of Forestry, mennu marata yiroolu la aniŋ neema feŋolu la luwolu kono taariŋ, i ko wolu ye regulation walla i ye siloo le waraŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ na, i be lansinoo dii la ɲaameŋ, aniŋ i be a control la ɲaameŋ, yiroo be kuntu la ɲaameŋ, aniŋ kuu koteŋolu, i ye wolu bee waraŋ ne, i ye a yitandi. I ko bari saayiŋ de, reliable document, waatoo la reliable documents, meŋ mu kayiti seniŋolu ti, kayiti kendoolu, i ka wolu le dii dii moolu la miŋ ye a loŋ ko pour niŋ i ye a tara i lafita ka yiroo kuntu ka a waafi bankoo kaŋ. But by the time when this African hungry president realized that, i ko biriŋ ɲiŋ Africa presidentolu minnu ye a loŋ ko i be hadamariŋ, i be konkoriŋ, biriŋ i ye a loŋ ko kodoo be ɲiŋ kuwo to, ɲiŋ julayaa to meŋ mu yiri julaa ti, i ye i daa bula jee le saayiŋ de. A ka munta bari i ye a loŋ ko saayiŋ de, kodoo meŋ ka duŋ ɲiŋ kuŋ to, a ka munta Angeleelu ka a fo ko hard currency, tubaabuduu kodoolu le mu, walla bantala bankoo kodoolu le mu. Saayiŋ de i bee be hadamariŋ, i ye i daa bula ɲiŋ julayaa fanaŋ to. Mennu be jee nuŋ jee, i ye wolu nonkoŋ kuŋ, i ye i bondi kuwolu kono. Hani forestry meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la buloo meŋ be marariŋ ɲiŋ yiri julaa la niŋ kuu koteŋolu. Niŋ i be kureyaa kuwolu doolu ke la, i buka wolu daa bula i la kuwolu kono, kibaaroo ye a yitandi. They give it to their political appointees. I ka ɲiŋ julayaa aniŋ kuu koteŋolu, i ka a dii moolu le la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu tomboŋ politikoo la karoo la, a be wolu kono minister, kibaaroo ye a yitandi. The ministers are responsible for everything because they are their drivers. Minister le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ kuwolu bee la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i la kuwolu taamandi i ye, source ɲiŋ walla kumakaŋo ɲiŋ ye a yitandi. As we are right now, m be ɲiŋ waatoo meŋ to saayiŋ teŋ faŋ, ka bo January karoo to, Department of Forestry miŋ ye a loŋ ko wolu le marata yiroolu la aniŋ kuu koteŋolu is not operating. A ka munta wolu faŋo maŋ tara dookuu ke kaŋ. Daliiloo miŋ ye a tinna wolu la dookuwo loota, wo le mu naafulu te i bulu de i la rankeesoo kono. I ko a ka munta i la kodoo bee banta le, i maŋ fund soto, i maŋ kodi soto, i be dookuwo ke la ɲaameŋ. Forestry boyita a siŋo la. I ko hani saayiŋ, naa te jee taamandiri buloo a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲoyita, i ɲoyita i kumbaliŋo la le. Bari daliiloo miŋ ye wo saabu, i maŋ kodi soto. How can they work? I be dookuwo ke noo la ɲaadii le? Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la i ka kodoo soto, saayiŋ i ye wo bee taa itelu bulu, i ye a dii politicianolu la, kibaaroo ye a yitandi. They are to dominate. I ko ɲiŋ le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ politicianolu, itelu le ye feŋo bee taa mansakundaa dookuulaalu faŋo bulu. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, kodoo meŋ be jee, i ye i ɲaa loo wo le kaŋ hadamoo la karoo la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Nothing goes to the Department of Forestry. Hani butuutoo, a buka taa ɲiŋ dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo lemu forestry ti. Bari naafuloo meŋ ka soto jee, itelu buka feŋ je, wo ye a tinna faŋ, itelu forestry, hani naafulu kiliŋ te i bulu saayiŋ teŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ ɲiŋ yiri julaa to, niŋ i ye a soto, a ka taa i la individual bank account, i ye bank bukoolu mennu yele, walla i ye kontoolu mennu yele bankolu to taariŋ, i la kodoolu ka tara jee le dulaa to taariŋ taariŋ. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be duuma walla dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo be ɲiŋ dookuwo kono, wolu, a ka munta wolu bulukenseŋo be looriŋ. This is bad governance. A ko ɲiŋ mu marali jawoo le ti, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ Gambiyanolu ye i ɲaa tiliŋ a la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, Gambiyanolu la fuwaariyaa be lafaa kaŋ ne luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, feŋ maŋ wo saabu fo marali jawoo. Kibaaroo ye a yitandi miŋ ye a loŋ ko Voice newspaper le ye a safee. Ka munta kibaaroo ka a fo le ko President Barrow faŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa be yiri julayaa kono le. I ko ate ye a daa bula jee, aniŋ moo three other senior officials from State House. Ka munta Ministry of Environment, walla ministry bundaa ti forestry be wolu le koto meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka jiibeeroo ke dandaŋolu la kuwo la aniŋ forestry ɲiŋ na karoo la. Niŋ wolu taata fo i maŋ i la dookuwo ke noo a ɲaama, walla i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo meŋ diita i la pour ka a regulate, i maŋ a regulate noo. Ŋa a maa the best thing is to quit the job. Yeah, you declare that your job is no longer fit for you, because niŋ i ye a juubee, i be dookuwo meŋ na, niŋ a tara i maŋ tara a ke kaŋ, walla i maŋ siloo dii i la i ye a ke ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ, a ka kulaa ko m be n na dookuwo bula la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Sano wants Bah Kandeh to accept Barrow's victory first before meeting him. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko Dou Sano miŋ ye a loŋ ko wo le ka President Adama Barrow yaamari anduŋ fanaŋ moo bambandiŋo le mu a ti National People's Party meŋ mu President Barrow la party ti. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia Democratic Congress miŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC ti, i la ɲaatonkoo meŋ mu Honorable Mama Kandeh, pour a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si President Adama Barrow, a si soŋ foloo wala a ye a kontoŋ a la gaɲee la. Anduŋ faŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ a ye wo simfaa ɲaataa, wo be bambandiroo ke la ka moolu sondi ɲoo kaŋ, janniŋ a niŋ president o be beŋ na, i ye a yitandi. I ko Mama Kandeh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta le kartee fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ December karoo tili 4. Daameŋ ye a loŋ ko result meŋ finta ko President Adama Barrow wo le gaɲeeta, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ wo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo kibaari taalaalu ye, ka a fo ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiŋ pour ka President Adama Barrow ka a beŋ ɲooyaa. Bari wo bee ɲaama faŋ i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko luŋo maŋ landi beŋo ɲiŋ na foloo, i ye a fo. I ko wo bee ɲaama faŋ Dou Sano meŋ ka President Barrow yaamari, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a maŋ a tereŋ. Bari pour ka a fo ko Mama Kandeh a lafita ka President Adama Barrow ka a beŋ ɲooyaa le, hani a tara nuŋ ko wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a balanta ka suuteeroo ke aniŋ ka soŋ ko President Barrow wo le gaɲeeta kartee fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ lafita Mama Kandeh a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko pour ka a je ka baadiŋyaa ɲiŋ ka a coki, wala ka moolu sondi ɲoo kaŋ, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye soŋ President Adama Barrow la gaɲee la, a ye meŋ soto December karoo tili 4, a yitandi. A maŋ ke m be a forcé kaŋ ne, wala m be kuu le landi a kaŋ. Bari ɲiŋ mu meŋ ti wo le, pour ka a je ko ŋa a loŋ ne ko Mama Kandeh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲantoo soto le. le puru ka President Adama Barrow ka a meet, wala ka a beŋ-ɲooyaa, fo a sonta results la fo a maŋ soŋ. Bari m be a fo kaŋ a ye le doroŋ, ka a fo a ye ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko puru baadiŋyaa kaŋ, aniŋ ka kuwolu sondi ɲoo kaŋ, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Barrow kontoŋ a la gaɲee la, i ko a ye a fo Standard ye. Wo ɲaama faŋ i ko ate la kumakaŋo to, a ko Mister Sano, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo he doesn't believe Kandeh used the right channel for the request. A maŋ a miira ko de, Mama Kandeh siloo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taa puru ka President Adama Barrow beŋ-ɲooyaa, wo siloo ɲaa, ko a maŋ a miira ko Mama Kandeh ye wo taa a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la de, niŋ a tara nuŋ ko faŋ, a ye siloo ɲiŋ a ye a taa, a ye a fo moolu ye, a ye request ɲiŋ, wala kaŋo ɲiŋ puru ka president beŋ-ɲooyaa, a ye a ɲiniŋ mintoo maafaŋ ne a yitandi. I am sure the president doesn't hold grudge against him. Ŋa a loŋ ne ko de, Mama Kandeh a la kuwo ma President Adama Barrow, a maŋ a koŋ, anduŋ a maŋ moo koteŋ koŋ a yitandi. President Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii baake, anduŋ wo ɲaama a buka feeyaa a la dookuwo la, a ka Gambiyanolu bee bisimilaayi le, hani a tara nuŋ ko a niŋ i maŋ tara party kiliŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama kabiriŋ ate be diyaamu la Standard ye, GDC la ɲiŋ ɲaatonkoo Kandeh, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko ate President Adama Barrow, a lafita ka a beŋ-ɲooyaa le, anduŋ a be a ke kaŋ meŋ kamma wo le ŋaniya seneyaata doroŋ, puru ka bankoo la kuwo kacaa a yitandi. I just requested to meet the president. President Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa m be kaŋo ɲini kaŋ ne, puru ka a beŋ-ɲooyaa, ka a kacandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ bankoo la kuwo la, anduŋ a maŋ ke kuwo kurundiŋ ti a yitandi. M maŋ taa jee palaasi ɲini la, anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, m maŋ tara ka taa jee, ka a fo m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be dookuwo le ɲini kaŋ a bulu a yitandi. Niŋ Adama Barrow niŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ puru a niŋ nte ye dookuwo ke, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka naa nte kaŋ a yitandi. I ko Kandeh kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, kuu doo maŋ tara jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ moo si a fo n na maaji kuwo leŋ, meŋ be dendiŋ ka a fo nte opposition ɲaatonkoo lafita ka taa president beŋ-ɲooyaa le a yitandi. He vowed to continue giving his political opinion. I ko a ye laahidoo taa ko a be tenteŋ na ka a la political miiroo ka a yitandi mansakundaa la kuwolu to, niŋ a tara nuŋ ko waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye a je ko a jarita le a yitandi. I believe Barrow should be proud that someone in the opposition. Ŋa a loŋ de, President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wasu ɲiŋ na le, ko moo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo be opposition la karoo la, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka a beŋ-ɲooyaa puru a niŋ a ye kacaa bankoo la kuwo la a yitandi. Wo ɲaama faŋ, Mama Kandeh ko niŋ a tara ate le mu president ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be waatoo le landi la, waatoo miŋ ye a loŋ ko oppositionolu bee, i niŋ president be sii la, i be kacaa la kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ bankoo la kuwo la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee faŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ be dendiŋ, a ka a fo Kandeh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka President Barrow, a ɲanta ka a kontoŋ a la gaɲeelu la foloo, janniŋ a be a beŋ-ɲooyaa la. A ko nobody will change my position. Moo maŋ tara n na loodulaa faliŋ na, meŋ be dendiŋ December karte fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu president karte fayoo ti, ka a fo de karte fayoo ɲiŋ, a maŋ tiliŋ, a maŋ taa niŋ siloo la. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, moo maŋ tara n na loodulaa faliŋ na wo karoo ɲiŋ na a yitandi. I have said time many times. M mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo le, siiɲaa jamaa le bi jee, n te a continue la faŋ, ka a fo de President Adama Barrow, m maŋ soŋ a la gaɲee la, bari a la presidentyaa fanaŋ m maŋ kuu noo jee a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa ɲantoo soto le, puru ka a je faŋ n kana soŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Dou Sanno, i ko a be Mama Kandeh kumandi kaŋ de, a ko a be lafi la Mama Kandeh President Adama Barrow a la gaɲee, a ye a suutee foloo wala a ye a kontoŋ wo la, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a beŋ-ɲooyaa la. Niŋ waatoo miŋ ye a loŋ a be a beŋ-ɲooyaa la, biriŋ m bota Standard bala ŋa Point newspaper fanaŋ cika, i la kibaari taalaa Ousmane Jallow meŋ be Central River Region, ate le ye ɲiŋ safee, i ko Gambia immigration official miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la Central River Region ɲiŋ sibiti tambilaa somandaa la, a ka munta i senta ɲoo la de, moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye buloo fayi, kurupeɲoo dunta i teema miŋ ye a loŋ ko kiliŋo be uniformoo le kono, Wassu Police Station to, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The reporter who was an eyewitness. Ɲiŋ kibaari taalaa miŋ ye a loŋ ko ate faŋo mu ɲaa la seedeyoolu ti, biriŋ ɲiŋ be ke la, i ko ɲiŋ officer fuloolu miŋ ye a loŋ ko i bee mu immigration officer le ti. Kumoo kaŋo dunta i teema, kawaaliyoo dunta i teema, a maŋ daŋ wo la, fo a keta kurupeɲ fayoo ti miŋ ye a loŋ ko a doo bi jee miŋ ye a loŋ wo naata baramoo soto jee, kibaari taalaa ye a safee. Civilian eyewitnesses, ɲaa la seedoolu miŋ ye a loŋ ko wolu mu civilianolu le ti, mennu diyaamuta ɲiŋ kibaari taalaa ye. A be wolu kono waafiridaalu mennu bi jee, darayibolu mennu bi jee, aniŋ bitikatiyolu mennu bi jee, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be tambi kaŋ, wolu mu passers by ti, wolu le faŋo naata ka ɲiŋ immigration fuloo ka i fata, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko i kafuɲoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le official ti, wolu be looriŋ i be i juubee kaŋ, i be kurupeɲoo tindi la ko a ɲanta tii la ɲaameŋ, foɲoo kono, i ye a yitandi. One eyewitness, i ko ɲaa la seedeyaari kiliŋ doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ye a la jikilatewo yitandi, a ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, Angale ka a fo meŋ ko misconduct. I ɲanta meŋ ke la, i ye i maŋ ke i la dookuwo la karoo la. A ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, i la maaɲaa ye meŋ ke teŋ, a ka munta they are not professional trained. Ko a ka munta i maŋ ɲiŋ train faŋ, walla i maŋ i karandi kuu la meŋ be dendiŋ i la dookuwo kono. Ɲiŋ kumoo fuloolu miŋ ye a loŋ ko kiliŋ uniformoo be a la, kiliŋ uniformoo te a la, i moo fuloo i be kurupeɲoo tindi la, fo a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko doo ye baramoo soto jee, fo civilianolu le ka naa ka i fata, i la dammaŋolu walla i la mooɲoolu, wolu be looriŋ i be i juubee kaŋ, i ye a yitandi. He said the officers should be arrested and charged with public misconduct. A ko ɲiŋ moolu ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ fitinoo ke teŋ, ɲiŋ immigration fuloolu, i ɲanta i muta la le ka i samba luwaa ɲaatiliŋo la. Ko a ka munta, a ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko jamaa kono meŋ maŋ ɲiiɲaa, i ye i samba wo la, i ye i kiitindi, a ye a yitandi. I ko waatoo biriŋ ɲiŋ fitinoo be duŋ na ɲiŋ immigration fuloo teema, police walla station officer miŋ ye a loŋ ko wo le be wo dulaa to, to. Wo maŋ tara nuŋ jee wo waatoo la, biriŋ ɲiŋ kuwo be ke la meŋ mu ɲiŋ incident o ti. Bari a muruta naŋ ne, wo waati suluŋ kono, biriŋ waatoo meŋ na a naata ɲininkaaroo ke muŋ ne keta. The officer who was not in uniform. I ko officer doo bi jee meŋ ye a loŋ ko ate maŋ uniform o duŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye a identify walla i ye a too loŋ, walla i ka a kumandi dansoo le la. A kiliŋo ɲiŋ too mu wo le ti. Wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ko a lafita ka duŋ na le nuŋ ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko meŋ uniform o duŋ a be daameŋ buŋo meŋ kono, pour ka taa pour ka a la mobile o charge. A ko ɲiŋ kuntuta a ɲaata ka a ye ko i te duŋ na, i te i la mobile o charge la jaŋ. Kawaaliyoo dunta i teema, fo kurupeŋo fayoo naata i dunta i teema, fo kiliŋo naata mantooroo soto a ye tandi. This was when the fight broke out. Biriŋ a ye ɲiŋ fo a ko n te n na mobile o charge la, a balanta, a kuntuta n ɲaato, waatoo loŋ fitinoo naata wuli n dammaŋolu teema a ye tandi. Danso said in a presence of an eyewitness. Danso i ko biriŋ a be a fo kaŋ, ɲaala seedoolu bi jee, i be i lamoyi kaŋ Danso la kumakaŋo la. I want to charge my mobile phone. N lafita n na mobile o le charge la. Ɲiŋ ko Ala meŋ ye duniyaa daa, a te ke la, nte te duŋ na ka n na mobile o charge ɲiŋ dulaa to. Wo ye a tinna faŋ, a ye n saba, a kuntuta n ɲaato, wo kamma la n fanaŋ jusoo bota de, kurupeŋo tiita wo le ɲaama, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko keloo dunta n dammaŋolu teema, a naata n saba, a ye n kurupeŋe, fo nda a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko baramoo keta, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kamanta ko immigration dookuulaa fula, i ye pataa fayi, i keleta. A ye kurupeŋo fayita, fo doo ye injury soto. Oh, that must have been a very serious fight. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, VP appeal for time to study deportation policy. Meŋ ye a safee wo le Ramatoulie Jawo, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na Kerfatou, i ko Vice President Dr. Badara Joof, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko député buŋo la committee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Foreign Affairs Committee ti. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko Badara Joof meŋ mu Vice President ti, a ye waatoo ɲiniŋ i bulu pour a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si karandiroo ke Gambia la deportation policy ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo lemu sartoolu ti meŋ be dendiŋ deportation o la karoo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n mu moo kutoolu ti mansakundaa la taamandiri ɲaa kono, wo ɲaama faŋ n be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko n suulata waatoolu la pour ka a je kayitoo ɲiŋ ka a karaŋ, i ye a yitandi. Niŋ i ye a jiibee, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye interior minister, minister meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la, wo mu moo kutoolu ti, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, fo ntelu si muru n koola foloo, ŋa taa niŋ President Adama Barrow, minister meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, meŋ mu Mamadou Tangara ti, aniŋ technicienolu, ŋa kacaa i ye moolu kalamutandi sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ deportation na karoo la. Deportation niŋ i ye wo moyi wo le moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoo kaŋ pour ka i seendi naŋ. Sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ jee, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa la a ye wo karaŋ foloo, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be jaabiroo doolu taa la députéolu bulu, i ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, deportation na kuwo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a deteta baake, a suulata hakkili tuwolu la, wo le faŋo ye a saabu ate suulata waatoo la pour ka wo karaŋ, a ye a yitandi. I ko the VP assured the committee, VP naata naa ɲiŋ committee ɲiŋ, a ye i laamaaniyandi baake ko i be muru la foloo, i ye kuwolu bee bula muraŋ kiliŋ, waati suruŋ koolaa, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu bi naa la naŋ pour ka kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ate ɲiŋ Gambia diŋolu la kuwo la, mennu ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoo kaŋ, sekontumo mennu be Germany, daameŋ ye a loŋ ko i ko doolu bi jee wolu be batundiroo la, i si i seendi noo la, i ye a yitandi. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko His Excellency Joof, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Vice President Dr. Badara Joof, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye daandiroo ke ɲiŋ committee ɲiŋ na talaata luŋo, ka a fo i ko de a ka munta, niŋ i ye a jiibee faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko plight of Gambians, Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be detoo kono tubaabuduu bankoolu ɲiŋ kaŋ, sekontumo mennu be Germany, a ka munta i la kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate fanaŋ soola le, a ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama Honorable Madi Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo lemu committee ɲiŋ na, a be committee ɲiŋ kono, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Badara Joof ye, meŋ mu Vice President ti, ka a fo a ye de waati sutuŋ n be wo le dii la i la, pour i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye muru naŋ n kaŋ, i ye kuma fo n ye meŋ be dendiŋ ɲiŋ Gambia diŋolu la kuwo la. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, moo doolu be tubaabuduu, Gambia diŋolu le mu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko bataa i be wo le kono, anduŋ i be suula la deemaaroo la, a ye a yitandi. So you should do something. I ɲanta ka kuu ke ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le, daameŋ ye a loŋ ko i niŋ authorities miŋ ye a loŋ ko wolu lemu kuntiyolu ti, ali be kacaa la, pour ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ haajoo ɲiŋ, ali ye a topatoo, i ye muru naŋ n kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Vice President Dr. Badara Joof, a ko a suulata waatoo la domandiŋ ke, pour ka a je ko a be ke noo la ɲaameŋ, pour ka deportation policy ɲiŋ ka a karaŋ. Bari Mamadou Sabally, miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate fanaŋ a ye safeeroo ke le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be safeeroo ke, a ko the shenanigans of VP Badara Joof, should we tell the president? Fo n ɲanta ka a fo president o ye le? Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko député buŋo ɲaatiliŋo la, Vice President Badara Joof kabiriŋ a ɲaatiliŋ la, meŋ be dendiŋ deportation o la karoo la, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a suulata waatoo la pour ka ɲiŋ kayitoo ɲiŋ a karaŋ. Komiŋ Kerfatou ye a fo ɲaameŋ, a ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be suula la waatoo la pour ka a je ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sartoo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ deportation o la karoo la, pour a si wo karaŋ foloo. Daameŋ ye a loŋ ko ate be a fo kaŋ ne, ko ate aniŋ minister meŋ ka jiiberoo ke bankoo la kono kono tankoo la, itelu mu moo kutoolu le ti taamandiri ɲaa ɲiŋ kono. A ko wo ɲaama faŋ fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a faasi muru, a niŋ a la boss meŋ mu President Barrow ti, a ye koolaa muru, ye sii foloo, ye kacaa ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maroo warata m bulu baake. Niŋ i naata nuŋ ko m be domandiŋo fo la, Modou Sabally be a fo kaŋ. Don't be surprised. A kuwo ɲiŋ a te tereŋ na, niŋ a tara nuŋ ko President Barrow ye a miira ko wo jaabiroo ɲiŋ wo le beteyaata a yitandi. Bari de a ko niŋ i ye a jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be ɲininkaaroo ke la, miŋ ye a loŋ ko Badara Joof, meŋ mu vice president, waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sanji 5 tambilaa, Badara Joof ate be mintoo le a yitandi. To have spent 5 years in cabinet. Bayiri niŋ i ye a jiibee, Badara Joof mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 5 a ye wo le ke cabinet to, wala a ye wo le ke President Barrow la mansakundaa kono, janniŋ a be ɲiŋ palaasi kutoo mara la. Puru ka kalaameeroo ke, ka a fo ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto, meŋ be dendiŋ kuu kummaayaariŋo la, meŋ be dendiŋ deportation na karoo la, a ko a mu hakkili tuubaliyaa le ti, aniŋ fanaŋ a maŋ ke taamanseeri kende ti, Sabally be a fo kaŋ. The fact that the planned deportation of Gambians and their possible retention in Europe. Puru ka a je faŋ ka feeroolu landi, ka a fo i be Gambia diŋolu seendi la naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, aniŋ fanaŋ puru ka i tu tubaabuduu, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata nuŋ Badara Joof le la baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i ka meŋ kumandi vocational training na, puru ka moolu karandi meccoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be nuŋ ate la ministry bundaa koto, meŋ mu Ministry of Higher Education, Research, Science and Technology ti. Anduŋ a ko wo ɲaama faŋ, Badara Joof ye wo dookuu bundaa ɲiŋ a ye jee mara le, ɲiŋ sanji luuloolu miŋ ye a loŋ ko wo le tambita a yitandi. So Badara Joof does not know anything about deportation. Saayiŋ m be ɲininkaaroo la, saayiŋ niŋ Badara Joof ye a fo, a ko ate maŋ feŋ loŋ meŋ be dendiŋ deportation la karoo la. Mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munda we will not tell Barrow to ask VP. Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n te a fo la a ye puru a ye VP ɲiŋ ɲininkaa de. Bari kumoo be daameŋ wo le, fo kabiriŋ Badara Joof ate ye a la ɲiŋ palaasi kutoo taa, meŋ mu vice president yaa ti, fo ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moolu meŋ mu technicianolu ti, wala mennu ɲanta ka a maakoyi a la dookuwo ɲiŋ kono, fo a niŋ wolu buka kacaa baŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la ofisoo ɲiŋ na kuwo la a yitandi. I warn Gambians about our new VP. Gambia diŋolu de, ŋa i dandalaa le, n na ɲiŋ vice president kutoo la, mennu ye a loŋ ko wolu le be wuuri kaŋ ne. Bari a ka munda, waatoo faŋo a maŋ mee de, jamaalu be jee be i kuŋo jimi kaŋ ne, wala be i sunundi kaŋ ne a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, a ka munda plot, ɲiŋ mu feeroolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munda Badara Joof ye meŋ fo depitewolu ɲaatiliŋo la, anduŋ ate be a firiŋ kaŋ ɲaameŋ wo le, deportation, ka moolu murundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, detoo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, a ka munda President Adama Barrow aniŋ Mama Tangara wolu le ɲanta ka a jaara de. A ko nte ye a firiŋ wo le ɲaama, fo m maŋ ɲaŋ ka a fo presidentoo ye, Mamadou Sabally be a fo kaŋ. Bari a ko a maloo warata puru vice presidentoo ye sii depitewolu ɲaatiliŋo la, a fo i ye ko m batu foloo de, ŋa kayitoo karaŋ, janniŋ ŋa naa muru naŋ ali kaŋ. A ko fo kabiriŋ a keta palaasoo to, a buka kayitoo ɲiŋ, a buka briefing soto a niŋ a la moolu. Ko biriŋ a keta palaasoo to fo a niŋ a la moolu buka kacaa soto baŋ, janniŋ a be finti la bankoo la bantabaa to. Ka continue kibaaroolu la, ŋa Voice newspaper fanaŋ cika, i la kibaari taalaa Adama Makasuba, ate le ye ɲiŋ safee. I ko APRC la deputy spokesperson Dudu Jah, a ye a fo, a ko de APRC be pareeriŋ puru ka candidateolu londi dulaalu to, meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la, wala biriŋ ŋa ɲaatiliŋ electiono la meŋ mu local government electiono to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi. We will put up candidate to contest. M be moolu londi la le meŋ ye a loŋ ko i be palaasoolu ɲiniŋ na, ɲiŋ local government electiono meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa teŋ. Bari n te a fo la foloo mintoo le mu, aniŋ m be jumaa ɲoolu le londi la foloo, janniŋ a waatoo be sii la, Dudu Jah ye a yitandi. We must wait for the reports of the regional, because a ko de n ɲanta ka dulaalu juubee wala n ɲanta ka lamoyi foloo kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le be bo la regional to taariŋ taariŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, politikoo, a ko ka ɲaa ɲiŋ, a ka daamuta duuma le meŋ mu grassroot ti. Kuu kundiŋ niŋ a taata be ke la, i niŋ wo moolu ɲanta bo la ɲoo kalama le, Dudu Jah ye a yitandi. Jah ye ɲiŋ kuma koteŋolu fo, biriŋ a la patiyo taata Albreda ka taa retreat la, wala ka kacaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ lanjuuroolu la, patiyo ye mennu soto, aniŋ i be siloolu walaŋ na ɲaameŋ puru patiyo la taaɲaato, a ye a yitandi kumakaŋo to. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na APRC, a ka munta faraŋ faraŋo dunta duŋ jee, patiyo dammaŋolu teema. I ye retreat ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi, i kacaata kuu jamaa la meŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ koomanto, a be wolu kono, presidential electiono loŋ baŋ, National Assembly electiono, aniŋ electiono meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa teŋ, meŋ mu local government electiono ti, i ye a bee kacaa jee kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko party taata wo le kacaa. And how the party will reassemble. A ko fo patiyo ɲiŋ, i be beŋ na ɲaameŋ ka kuwolu kumbeŋ, i be kuwolu patiyo la siloolu walaŋ na ɲaameŋ, aniŋ ka feeroolu walaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo lemu faraŋ fansoo ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le keta patiyo kono, i be wo kuwolu pamaada la ɲaameŋ, a ye a yitandi. However, he said, wo bee ɲaa wo ɲaa Dudu Jah ye a fo faŋ, a ko i maŋ kuu kacaa meŋ be dendiŋ former president Yaya Jammeh la kuwo la, i de maŋ wo kacaa de. Bari a naata a lafaa jee ko de, i be pareeriŋ puru i niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ Yaya Jammeh la karoo la, puru i ye ke kiliŋ ti, i ye ke group kiliŋ ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. So we must discuss the upcoming local government election. M be sii la le, ŋa kacaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ local government election meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ wo la, ntelu la patiyo la leebuloo to. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, regional chairmanolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu patiyo la ɲaatonkoolu ti tundoolu kaŋ taariŋ taariŋ, ŋa wolu le sasi puru ka juubeeroo ke kuwolu la meŋ be dendiŋ n na patiyo la kuwolu la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, n lafita le niŋ electiono keta, ŋa good result soto, wo kamma la a be kummaa la baake puru moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoolu la, puru niŋ i ye kacaa ke, siloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta, wala simfaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta taa la, i be a je la ko n si kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ, janniŋ a waatoo be sii la. Bari Dudu Jah miŋ ye a loŋ ko wo le mu deputy spokesperson ti, a ko APRC, i be candidate o londi la le de, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ karata fewo ti ŋa ɲaatiliŋ meŋ na local government election. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa boloŋ kono maafaŋo la, daameŋ ye a loŋ ko m be kibaaroolu soto kaŋ ko kunuŋ, ka munde a walantuma ɲiŋ waatiŋ kono i ko bandiyolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i boyita dinkiraa doo kaŋ wo maafaŋo ɲiŋ. Niŋ ŋa moo soto miŋ ye a loŋ ko wo le mu Papa Si ti meŋ be Demba Wantu, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi programoo kono. I be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. A baraka baake, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Ay fana ye baraka baake. Very good. Ka munta m be kibaaroolu soto kaŋ ka a yitandi ko, ka munde ko bandiyolu boyita dinkiraa doo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo be Samila. Ɲiŋ keta saatee jumaa le to, aniŋ i boyita jee kaŋ ɲaadii? A keta Sami tendaa le. Luumoo ka ke daameŋ, sulaa be jee, i ka a fo a ye Mustapha. Moo faramasaariŋ baa le mu businessoo kono, Sami tundoo la jaŋ na. Kunuŋ suutoo around 1 o'clock, bandiilu naata ka futi naŋ ɲe Senegal maafaŋo la. I naata ka naa, biriŋ i taata jee, a tara moo meŋ be jee miŋ mu i la, donc, security ɲiŋ ti. I ka a fo a ye Mabulo Mbakke. I jiita, i niŋ moto sooloo kiliŋ, ate maŋ tara kenema, a be maaboriŋ. A be daameŋ, biriŋ i niŋ motoo jiita, a ye a je i tilinta Mustapha la laadulaa, i maŋ bitikoo ɲiŋ ma de, i tilinta a la laadulaa la. Biriŋ i taata laadulaa ɲiŋ to, saayiŋ kiliŋ miŋ duta jee, wo ate fanaŋ funtita doroŋ, wo ye a je doroŋ, a ko haa, ali naa naŋ doo fele jaŋ na, wo le keta ate boori ɲaa ti, ate naata naa ɲoo salaŋ ka saloo, birijoo ɲiŋ salaŋ ka naa duŋ sanduu kono jaŋ. Yoo, ɲiŋ naata taa Mustapha attaque wo ɲaa la a la buŋo, kiniŋ kidoolu ka loo ka a buŋ, ka a la buntaalu ɲiŋ buŋ, a ye a tara kidoo le be ate fanaŋ bulu kono jee. Ate ka kidoo miŋ fayi, komiŋ ka naa loo bundaa ɲaateŋo, saayiŋ naata koleyaa i bulu, i maŋ naa haaɲi wo la. Biriŋ i ye a start, ate ye jooroo, i ye a barama le faŋ, because biriŋ i ye a fayi kidoo la, kesoo ye a farasi a ɲiŋ kunkaaraa la. A fanaŋ naata kidoo cika, a fanaŋ kari i fayi. Yoo, i naata a je a la kidoo ɲiŋ ka bundaa fara ɲaameŋ, i maŋ naa haaɲi ka loo bundaa ɲaadiriŋo la. Bari biriŋ 1 o'clock, i naata ɲoo le je, ka naa sandu, mbe naata polisoolu ko biriŋ Diabugu maafaŋ na fo ka taa Karantaba. Karantaba fanaŋ ŋa a tambindi ka taa fo Makati. Bari ɲiŋ doonu ko Boriteŋ ko mu i la problemoo ti. Yoo, janniŋ Makati fanaŋ be taa la puru ka naa jaŋ, wo ɲiŋ moolu, because a taata fo around 3. Moolu niŋ i tarata ɲoo la jaŋ fo biriŋ 1 ka taa fo 3 o'clock. Waatoo le i naata ke moo ti, puru i naata bori ka muru ka taa duŋ Senegal koteke. Waatoo miŋ ye a loŋ ko bundiroo ɲiŋ be keriŋ, waati saatee moolu ɲiŋ wo le. Waatoo saatoo ɲiŋ komiŋ saatee diŋo le mu, i ye a loŋ kidoo, kiditiyo wo le mu miŋ diyaa, niŋ a ye a tara ite fanaŋ maŋ kidoo soto. Yoo, fayiroo be ke kaŋ, miŋ be kono daa fayiroo la, ɲiŋ doolu minnu fanaŋ be naata attaqueroo la, wolu fanaŋ be fayiroo la. Bari moo jamaa, bari pick-upoo, i ye a faandi le tep, i naata wo ɲaa le, i la wo naaɲaa fanaŋ, kono moolu be saatewo kono, bari waatoo bee be bori kaŋ, bee be miira kaŋ i kuŋolu la. Bari moo miŋ naata wo ɲaa siifaa la, puru miŋ be haaɲi la ka loo a ɲaato, i bulu jansaŋo jooraŋo maŋ tara i bulu, wo be taa ke la koleyaa kuwo le ti. So, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le naata, fo ali ka moolu suutee noo i kono le, walantuma fo i ye i ɲaadaalu muru le? Minnu naata, miŋ suutee te diyaa noo la, feŋ feŋ ɲaadaa be minindiŋ, geerilaalu minnu, because of minnu laasita ka taa, a keta miŋ ti, wo keta i taata ɲaadaa minindiŋolu le mu, wolu be muurariŋ, ka naa ka diyaamu kaŋolu la, kaŋolu minnu si ke noo komiŋ suruwaa kaŋolu, i si ka tara wolu fele si fula kaŋolu, i si kaŋo bee le doo fo daal. So, kabiriŋ watchmanoo ta borita, bayiri ŋa a loŋ ko ka bo Demba Wandu ka taa Diabugu, a maŋ wo bee jamfa baabaake wo ɲaama. Kabiriŋ ate taata Diabugu, wolu ko Boriteŋ wo le mu itelu la problemoo. Fo police maŋ naa jee? Aniŋ ate maŋ naata Diabugu, ate taata Demba Wandu, Same tendaa le ka naa Demba Wandu. Ok. Biriŋ a bota Demba Wandu le, kumandiroo le taata, biriŋ komeŋ Diabugu moolu be jee puru ka i kumandi i ye taa police. Yoo, janaa naata soto, polisoo miŋ naata soto janaa Karantaba, wo keta birikotolaa baa ti, miŋ keta moo le Lee, Mister Lee. Wo le naata feeree ke ka kontaakoo ke puru ka kuwolu tambindi Makati. Yoo, wolu fanaŋ, ali naata ke, wolu naata naa le, i naata naa wo suutoo, ka muru janna, bari wo ye a tara le ɲinu, sooloo kiliŋ, i maŋ naa kendiŋo ɲiŋ soto noo. I ye a kata ɲaa wo ɲaa, i maŋ naa soto noo wo ɲiŋ kono. Feŋ nanta fanaŋ, niŋ jooraŋo meŋ be jee fanaŋ, maŋ a yila, ka ɲaamuntoo boyi a kaŋ wo ɲaama. I ye a fo le kewo ɲiŋ bitika tiyo le mu a ti. So, a ka munta, bitikoo ɲiŋ, i niŋ feŋ maŋ naa taa jee? I naata bitikoo ɲiŋ to, i taata fanaŋ bitikoo le. I ye a tara laa doolaa le to, laa buŋo le kono, i ye a tara wo le to. Ok. Bari biriŋ i naata feeroo ke, i ye boyi taa a la laadulaa ɲiŋ kaŋ, biriŋ i maŋ kuta, i naata taa bitikoo le, bitikoo miŋ be jee, bitiki jamaa le daa kati. Biriŋ i ye bitikoo ɲiŋ daa kati doroŋ, i maŋ naa feŋ taa de, ŋa a miira. be lafiriŋ miŋ na, wo be ke la kodoo le ti. Aniŋ jamaa le fanaŋ be motoo fanaŋ kono, ŋa a meŋ dunfeŋ samboo be taa ke kele bulu dookuwo le ti. So, fo i be a fo kaŋ ne ko karanta ba, aniŋ fanaŋ diyaabugu, wolu be meŋ fo wo le motoo le maŋ tara i bulu? Hani, komeŋ karanta ba, biriŋ wolu kumandita, wolu ye Makati le kumandi. I ye Makati le kumandi puru i niŋ Makati ye naa. Yoo, diyaabugu, ŋa moo le kumandi spécial puru ka taa police. Bari waatoo police miŋ be jee, i la number faŋo le maŋ soto, miŋ be police. Puru ŋa moo le kumandi puru ŋa taa jee. Bari a ye tara miŋ kumbo ɲaa ko ɲele, bolifeŋ te ɲinnu bulu jaŋ, hani a taata ɲiŋ kuwaa ɲiŋ suutoo. Ɲinnu be naa noo ɲaadiŋ, ka a fo motoo ɲaati. So fo ɲiŋ siifaalu dalita ka ke wo maafaŋo ɲiŋ ne la. Bayiri koomantoo ŋa depitewo moyi miŋ ye a loŋ ko wo le be Sami, a ka a fo saatee moolu mennu be wo maafaŋo la, mansakundaa ɲanta ka i bula le, i bee ka kidoo soto wo maafaŋo ɲiŋ na. Bayiri a ko bandiyolu la boyoo wo maafaŋ moolu kaŋ a ka siyaa baake le. Ɲiŋ mu dali kuwo le ti jee? Ɲiŋ mu dali kuwo le ti Sami jaŋ. I nene moo barama jee le fo faata faŋ. Jaŋ Sami kay tetta ɲiŋ na le, komeŋ niŋ i be jee, saatendiŋo miŋ be jaŋ na maafaŋo la, komeŋ i ye tara jee, ɲiŋ kuu be bala i subitaa la, puru moolu ye ɲiŋ kuu siifaa kerekere i kamma, wo kay mu kuu le ti, waati wo waati, miŋ ka ke noo. Sami ɲiŋ keta jee le, a keta, a keta, a keta kotenke. So, bitikatiyo meŋ be jee, saayiŋ teŋ wo la alihaaloo be ɲaadii le? Tenteŋ teŋ, i ye a faŋo cika le, i ye a samba lopitaanoo to, baadiŋolu aniŋ kafuɲoolu le naata teŋ, buŋolu daamiŋ ne tiɲaata, bundaa miŋ ne tiɲaata, puru ka wolu fenseŋ, joo sayi dada, tenteŋ wo le kuwo be keriŋ tenteŋ teŋ, because of nte faŋo wo dookuulaalu kono m be representiriŋ wo to le puru moolu ɲinnu ɲanta i dada la ɲaama puru ka i sayi ɲaama. So waajimaanoo ɲiŋ, i ye a miira ate be muru la jee dookuwo la koteke, bayiri kiditiyo niŋ fantiyo buka kele noo? I ye a loŋ kiditiyo niŋ fantiyo buka kele noo, bari comme hadamadiŋo, a ka koleyaa ɲaama, biriŋ juloo ɲiŋ baŋ fo waajimaanoo, hadamadiŋo i la baluwo be dendiŋ daamiŋ. Kuwo miŋ ka i fatandi wo ma, a ka koleyaa le de. Ɲiŋ muta dulaa kote te i bulu fo muta dulaa le, hani saayiŋ. I be a niŋ hakilituwo le samba la ɲoo la doroŋ, fo i ye ke moo ti doroŋ fo i ye muru jee koteke, bari i ka domandiŋo miŋ soto jee, ka i la dimbaayaa tambindi wo la. So, saayiŋ kay nte be, moolu be muŋ ne fo kaŋ mansakundaa la karoo la? Ka a je ko a ka munta police station mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na, doolu ka a fo, walla i ka a fo borifeŋo maŋ tara wolu bulu, fo moolu ye bo naŋ fo Farafeɲe, Janjanbureh ka naa naŋ wo dinkiraa ɲiŋ to. Ŋa a loŋ wo sabata baake le. Moolu be muŋ ne fo kaŋ mansakundaa la karoo la? Tenteŋ teŋ, m be silaŋ daa le to jaŋ teŋ, m be silaŋ daa le to because of, biriŋ URR/CRR booda to, saatee fuloo baa le fele teema teŋ, wo le mu booda ti. Aduŋ ɲiŋ fannaalu, minnu ka ɲiŋ trafic dookuwo ke teŋ, ka duŋ Senegal kono, waati wo waati le i ka finti ɲiŋ kara fuloo bee le ye naa Same jaŋ puru ka sandiroo ke. Aniŋ wo ko mu kuu le ti, ntolu, niŋ police stationolu jamfata, surtout niŋ police stationolu fanaŋ, niŋ borifeŋ te jee. Jooraŋ fanaŋ buka tara i bulu, komeŋ ko, itelu maŋ ɲiŋ PIU soto, comme ɲiŋ police station, hani i ye a loŋ, police fanaŋ, police ye a ɲaa wo ɲaa, wo le mu a ti, a maŋ ke jinnoo ti, niŋ a naata a loota, a ye moo niŋ kidoo moyi moo attaque la dulaa to, puru a ye kuu noo, a maŋ a ke la dookuwo ti de. Ntelu ye wo silaŋ ɲaa be n na ɲiŋ tundoo le bii, baake, baake, baake le. Voilà, a baraka baake, Papa, thank you. A baraka baake, m be diyaamu kaŋ meŋ ye, a be daameŋ wo le mu Same ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ko Same tendaa, anduŋ faŋ a bota daameŋ wo le mu Demba Wandu ti meŋ be Sandu tundoo ɲiŋ ne kaŋ. Meŋ be Sandu tundoo ɲiŋ kaŋ, a ka munta waatoo meŋ bi jee, a banta le fereŋ, bari n si kankulaaroolu daamuta ka i dii ali la janniŋ m be finti la studio kono. Kankulaari foloo m be a daamuta la S&S Institute of Creative Design. Karambuŋo meŋ ye a loŋ ko S&S le taa mu, i ka moolu karandi meccoo la, ite lafita mecce siifaa wo siifaa la. I ko saayiŋ teŋ i be taaroo ke kaŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka naa meccoo karaŋ i la 2022-2023 academic year. Meŋ ye a loŋ ko ali be lafiriŋ puru ka meccoo karaŋ ɲiŋ area la ka naa mennu faalee teŋ. Tailoring and fashion design, niŋ i lafita ke la karalaa ti walla i lafita ke la dookuulaa ti meŋ ye a loŋ ko ka moolu ɲarandi fo i ɲiiɲaa, wo dookuwo i ka a ke walla wo karandiroo i ka a ke le. Salon and hairdressing, niŋ i lafita salon dookuwo la, walla deberoo, i lafita ɲimmaa karaŋ na meŋ ye a loŋ ko daa wo daa i si deberoo ke noo jee, i ye naa S&S. Niŋ i lafita make-up fanaŋ na ka moolu ɲiiɲandi, ka i ɲaadaa dadaa fo a ye beteyaa, aniŋ hair tie, ka tika siti siifaa wo siifaa, musoolu ka suulaa la, i si i karandi wo fanaŋ na meŋ ye a loŋ ko i buloo si koyi jee baake baake. Niŋ i ye a tara i be buŋ kononto le, grade 9 walla grade 12, i be moolu taa kaŋ wolu to le. Walla fanaŋ, niŋ i ye a tara ite nene maŋ taa karambuŋo to, i si naa noo jee, i be i taa la, i ye i karandi meccoo la. Walla i ye karambuŋo daamuta le baŋ, i keta drop out ti, walla i maŋ a kunfaa, i si naa noo i be i karandi la. Hani i mu Arabic studentolu ti faŋ, walla i ye Arabic le karaŋ, i si naa noo jee, i be i karandi la meccoo la meŋ ye a loŋ ko soomasiŋ, i si i faŋ nafaa noo. Karambuŋ ɲiŋ be daameŋ wo le 122 Kombo Sillah Drive, i fele Tallinding jaŋ, Brikama Sillah Bah faŋo kaŋ, Hamadian la opposite, meŋ ye a loŋ ko i la lopitaanoo ɲiŋ, Hamadian la lopitaanoo la opposite, i niŋ King FM bee be buŋ kiliŋo ɲiŋ ne to, walla bunjaŋ kiliŋo ɲiŋ ne santo. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 279 6048, walla 299 1676, 299 16 76, S&S Institute of Creative Design, métier ka karaŋ a ɲimma, moolu bee be bori kaŋ jee le pour ka naa ka métier kendoo karaŋ. Hani bii kankulaarolu to ka tambi ɲiŋ luwaalu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be saatewo to, Khalif General miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheikh Alhaji Yaya Dabo, aniŋ a dokomaa Mohamed Hadi Dabo, aniŋ fondinkewolu la kuntiyo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Madina Sidiya, Yusufa Kamara, wolu le ko i be dimbaa bee kalamutandi la, aniŋ fanaŋ taaliboolu aniŋ jamaa bee, ka a fo i ye saŋ wo saŋ mitiŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Madina Sidiya, ɲinaŋ taa be ke la banna saloo la tili sabanjaŋo a be ke la wo le la. Wo ɲaama kuu kummayaariŋ jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be kacaa la. A bee kono miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ, a ka munta diinoo la karoo la, i be wo kacaa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ pour ka a je faŋ ko, progressive steps, simfaa miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa, pour ka a je ka saatewo ɲiŋ ka a yiriwandi. Aniŋ fanaŋ pour ka a je ko luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be saatewo to aniŋ saratoolu ɲiŋ ka i kontindi aniŋ ka i bambandi. Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kacaa la. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko Khalif General aniŋ fanaŋ a la taaliboolu aniŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be Madina Sidiya, aniŋ fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. I be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ i be a futandi la moolu ma miŋ ye a loŋ ko n ka naa wo le fale. President miŋ ye a loŋ ko wo le be baloo to kafoo to, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la i ma. VDC la chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le Yusufa Dabo ti, aniŋ fanaŋ a la VDC membership bee be a siindi la wolu fanaŋ. President miŋ ye a loŋ ko wo le be task force to, aniŋ fanaŋ a la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee i be a siindi la wolu fanaŋ. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Sheikh Sidiya Foundation, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ. President miŋ ye a loŋ ko wo be Sheikh Sidiya Mamfariŋ kafoo to, wo le mu Mamfariŋ kafoo Sali Sonko, aniŋ fanaŋ a la moolu bee be a siindi la i ma. Bamba Dabo, aniŋ fanaŋ a la moolu bee be a siindi la i ma. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Jola Kunda Koko kafoo to, Abdoulaye Jaaju, aniŋ fanaŋ a la moolu bee be a siindi la i ma. Kayra kafoo Karamo Sidu Jamme, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu ma. Tamasu Kambeŋ kafoo, Abdou Senghor, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ. One Family, Suwaibu Dabo, aniŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Santosu Kayra kafoo, Ibrahima Sedi, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la i ma. Jola Kunda kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le Kadijatu Manka, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Fa Keba Dabo kafoo, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Aniŋ i be a siindi la fanaŋ Ɲoomoyi kafoo, wala Ɲoomoyi kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le Ibrahima Mustafa Dabo, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ. Abdou Ndiaye kafoo i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Adama Dabo kafoo i be a siindi la wolu fanaŋ. President miŋ ye a loŋ ko wo le be Darou Salam kafoo to, meŋ mu Alimatu Jammeh, aniŋ fanaŋ a la moolu i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Fa miŋ ye a loŋ ko fa wo le Faraba kafoo ti, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Buru kafoo i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Miŋ ye a loŋ ko fa wo le mu Kambeŋ kafoo ti, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. One Big Family i be a siindi la wolu fanaŋ. Aniŋ fanaŋ be ambassador miŋ ye a loŋ ko fa wo le mu Ahlul Baytu ti, meŋ be Madina, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ i be a siindi la Ba Sidiya Jite, meŋ be Casamance, i be a fo la ate fanaŋ ye. Malam Bayo miŋ ye a loŋ ko a be Senegal Mburu, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Ousmane Dafe miŋ ye a loŋ ko a be Congo Brazzaville, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Wo le mu Bamba Dabo meŋ be Spain, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Aniŋ fanaŋ i be a siindi la Fanding Fati, miŋ ye a loŋ ko a be Guinée Bissau le, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Mba Juku Mane miŋ ye a loŋ ko a be Italy, i be a siindi la a fanaŋ ma. Ba Sidiya Dabo meŋ be Germany, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Karamo Sidu Senghor meŋ be Sweden, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Ndey Rama Jaaju meŋ be France, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Sekuba Sanya meŋ be Brikama, aniŋ a la dimbaalu, i be a siindi la wo. Ousmane Banta Jatta miŋ ye a loŋ ko a be Sukuta, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Imam Dembo Dabo, meŋ be Gunjur, aniŋ a la dimbaalu, i be a siindi la wolu fanaŋ. Basiru Touré, meŋ ye a loŋ ko a be Madina Salam le, aniŋ a la dimbaalu, i be a. PRO Ma Seku Marong, meŋ ye a loŋ ko fa Wulin Kamma le, aniŋ a la dimbaalu, i be a fo la wolu fanaŋ ye. Alhaji Cham, meŋ ye a loŋ ko aniŋ fanaŋ Grand Marabout, meŋ ye a loŋ ko wo le be Talinding, aniŋ a la dimbaalu, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Wo bee ɲaama fanaŋ i be ɲiŋ request ɲiŋ wala ne i be jamaa bee kumandi la, meŋ ye a loŋ ko wolu le bota Madina Sidiya, ka a fo i ye ali maabee ɲiŋ beŋ kummaariŋo to. Banna saloo la tili sabanjaŋo, a be ke la wo le la, anduŋ wo ɲaama faŋ i ko kuu jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i be wolu kacaa la, kuu kummaariŋolu, meŋ be dendiŋ saatewo la kuwo la. Yusufa Dabo, wo le ye kankulaaroo ɲiŋ naa fii naŋ meŋ bota Madina Sidiya. Hani saayiŋ kankulaarolu to, Divas Fashions, meŋ ye a loŋ ko bitikoo le mu, a fele le taboo koto Brikama silabaa kaŋ, i be dulaa ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ moolu bee be bori kaŋ jee, niŋ i lafita feŋ kendoolu la. I be musu feŋolu waafi kaŋ jee, abaaya le mu baŋ, musu samatoolu, musu ɲaroolu meŋ mu ceenoolu ti, aniŋ feŋ koteŋolu. I be i bee waafi kaŋ jee. Dukulaa fanaŋ be i bulu jee, meŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ 20 kilo botondiŋo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko kilo 20, wo le ka tara jee, i be a waafi kaŋ daadiimaa la. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 378 3539, 378 3539, wala 751 3621, 751 36 21. Divas Fashion, i fele ali taboo koto, Brikama silabaa kaŋ, niŋ i ka bo Serekunda maafaŋ, niŋ i tambita Nice Building o la doroŋ, i fele ali mara karoo la jee, dukulaa kendoo bi jee meŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ, kilo 20, i be a waafi kaŋ, walla kilo 20 bootoo le mu, anduŋ a daa maŋ koleyaa. Ali si ke kaatu, ali abaraka baake, ali waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma, 94.7, fo saama, inshallah. Tala.